aga näed, siin on see mälu küsimus. 48 aastat on mööda. Kes kurat mäletab, mis aastal, mis värk, eks ju? Tohutud kõik on segamine. Aga lõppkokkuvõttes niukstele meestele tänu tulevad paljud asjad välja. Just seda ma lubasin teile, et informatsioon algallikast. Mul on sulle, Ari, üks küsimus, et sa tegelesid väga keerulisel ajal, võiks öelda ka keeruliste ansamblite ja keeruliste ajutega ohtlike kontsertidega. Et kas sa, kuidas sa mõtled, oletame, et sa oleksid olnud ansambli keldriline heli, nii-öelda manager? Kuidas sa arvad, kuidas see oleks välja näinud? Või mis sa oleks pidanud tegema, et seda ansamblit üldse esinema saada? No nii palju kui mina tean, et töösta, miks see ansambli nimi muutus, eks ju? No keldrine heli kohe viidi kokku selle underground soundiga, eks ju? Ja see oli nagu kohe kindlasti ärritus kedagi täitsa kindlalt. Muidugi tohutult teil vedas, et õigele lõpetasite. Sest kui me alustasime 72 sügisel, siis läks tõeliseks jamaks. 72, 73, 74, see kägistati vendi, no jumal, rujad ja kõik said need vähe polnud. No Tartus keelati nimed värgid ära, no lõpus kui tuli maha vokk, keda te taate maha võtta? No saad aru, kuigi sõna esimestest tähtsest oli, eks juba, poiste nimed, ühesõnaga siis seal, mis seal oli intarsi ja muudeti ära, ma ei tea, mingiks teiseks asjaks. Ei, see kogudus oli enne vend, see oli petsi, selle väljaku petsi vend. Aga no ma ütlen, siis olid suured probleemid ja jama oli kui palju, ühesõnaga me pidime vingerdama ja valetama ja valesid lugusid kirja panema. Ühesõnaga repertuaarileht oli nagu öö ja päev, kõik, mis oli kirjas, seda ei esitatud, absoluutselt. Aga noh, nii ta oli, keeldusi sai kõvasti ja paljud. Aga kuulame nüüd järgmist lugu, et Ari, sa võid jääda ka siia istuma, et sa ei pea üldse ära minema, aga kui sa tahad, sa võid minna muidugi. Aplaus! Ja nüüd paneb ansambel käima selle loo, mille jooksul te võite võtta need lennukid ilusad, mida te ehitasite või voltisite oma enda valgete hõrnade kätega ja visata need kuskile, ma ei tea, suvalisse suunda, aga vaadake, kellelegi nii-öelda silma ei viska järga ansambli poole ka visake. Ja lugu läheb käima nüüd. Ja selgust sai tuba täis. Su naeratus oli kui päike kiiresid täis. Nii tulid sa tuppa ja valgust ja selgust sai tuba täis. Aga tehke see tihkuse laval ka. Loo pealkiri on Ma olen nahk tiibadega vänt torel. See kõlab väga, väga veiralt jällegi. No jah, et mis siis on, et tiivad on ja nüüd eks ole ei saa lennata, et no, et mida te ikka sellega tahate nüüd öelda? Ma tean, et vänt torel on väga raske pill. Seal peab suured tiivad olema, aga hea küll, olge lahked. Miks mind tuule ei taha kanda?
tõuseb päikene algamas hommiku ergas laul. Kubimeedus kiiresti põgene päikse eest. Ei usu ma silmi, et jälle on loodus nii kasteselt värskeest.